Seraya sitak Kunsil Nengeri Dun Nangka ditu terus mansang ari bemacham inisiatif enggau agih belanja besai ari Perintah Sarawak. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, nya nyengkaum pemansang Kampung Datu lama ti beguna endar ngagai peranak dia. Saya menganggap pembangunan semula ataupun pembangunan Kampung Datuk Lama adalah merupakan suatu inisiatif ataupun satu pembangunan yang amat penting untuk masyarakat, khususnya masyarakat asal Melayu di Bandar Sibu ini. Ini saya menganggap sebagai suatu pembangunan yang akan memertabatkan maruah bangsa, disebabkan apa yang kita lihat sekarang ini, keadaan di kampung memanglah tidak lagi sesuai untuk mereka menjalankan kehidupan seharian. Dengan adanya pembangunan semula ini nanti, sudah pasti keselesaan, maruah dan juga martabat bangsa dapat kita capai di masa akan datang. Ia nyebut jakunya ba Majlis Ramah Tamah Hari Raya Aidilfitri begulai ngau yang di Pertua Negeri Sarawak ngau Premier Sarawak itu kena hari lima. Pengeraminya ricah ngau penata yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi, enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Datuk Dr. Annuar ti megak Kaban Kunsil Negeri Adun Nangka Madah Baru, Perintah Sarawak udah ngemansang ke sitak Kampung Datu Baru ngau Bandar Baru Kemuyang ti di Kemansang ngena bermacam fasiliti. Kelimpah hari nya ku ia Siti Sekolah Antarabangsa di Sibu megak di Sadang Tembuk Junto. Dan saya menganggap bahawa inisiatif pembinaan sekolah internasional ini adalah merupakan suatu pelaburan yang begitu besar oleh Kerajaan Sarawak dan merupakan suatu pelaburan jangka panjang yang tidak dapat ditandingi oleh kerajaan negeri lain di negara kita ini. Pihak megak ari sukut pengawak berumah ku ia Perintah Sarawak udah ngemendar ke agih belanja renggat tumu dikena ngelangkar siti tabak diteku ti diberi nama genturung berumah ungkup Melaki Bini Biak.